Hai, sakantiko rimchaksoenga da·alni gitalgipa video-na, vlog video-na. Emna a·ba re·bajok anga da·o. Tambolchirangba nike pangdalengjok. Tambolchi changrugipa. Noko me·su cha·na dongjanigimin, me·su am·na gita re·baa. Pangnan anga antini gisepo salsade re·baronga. A·bao chu·gimik kamrang dongjagenchim ong·ode. Ena Budbal, da·alde Budbal sal. Ena noko me·su cha·na dongjanigimin, me·su am·na gita re·baa. Indiba palnade me·su dongja. Indiba noko cha·na mangmangsan am·na re·baronga. Emna am·gen, da·ode on·ching anga neng·takona. Da·o mikkarang ua, da·o mangmangsan namanga, rama re·bato mikkaba ua. Da·o guru tipen dake andalenga, jasengjaenga da·alde, salba dongkaljaenga. Da·sode salko niksrangjaming, da·o sal alamala grang grang dakbaenga. Indiba mikkade aramrangde indakpre gape dongenga salgio. Iarangniko am·gen. Ia kimka aro baring, jal·ik dakgiparangko am·gen aro keralarang dongengkon. Ian keralakode chinga pangnan am·simaia aro bijak ka·simaia. Ia, de tambolchi dri ge·gipasa. Indake emna intangde anga na·bagen. Chingni bagan ki·sango wa·ma wa·nok bipang donga. Inikon pangnan anga me·a den·ronga. Iniko me·a am·na nanggen. Me·aba cha·na sikenjok. Wa·nok me·a bilongen tua. Arode chona chonade dongjawajok ta·a dakade. Indiba pante dake sokarangko den·na nanggen. Indakako cha·na namnikaro. Me·a aro wa·nokri cha·na bilongen namnika. O, bipangan jalpaja. Bipang gni name tangsime dongpaenga. Bipang tangsimjaogenchimoba nabagen. Bitchilnade namaigen. Bilsi gipino ge·tainade. Leone ia da·o nikatenggipa ia kimka baring aro ua iwa bite da·alde bang·kale man·genko kimka baring biteko. Bilongen namnika ari kimka baring to paji cha·na, na·kam kape cha·na. A·barango indake kimka baring gitalde bilongen tua simila. Aro ia kimka, ian kal·gipani jatratako anga dolko mesokatenga da·o. Kimkade ia gimikan bang·pret. Ia ta·akode ta·gitting ineba jakkala, aro anga an·tangde iakode manai ineba man·a. Aro manai ine angade jakba jakkalbata. Ia ta·gittingde ga·tong name bijak cha·na nama. Na·kamde angade on·che namkal nikja. Indiba iako nabae namnika angade to paji cha·na. Kali ta·a be·enkode rite cha·tokaikon anga an·tangde cha·pa dongja, indiba ta·gongkode angaba to paji cha·ronga namnika. Ia dakpre jalengjok. Ia da·o gitani Garo. Ine bebal-bana am·engjok, simsok simsok dakbaengjok. Ian dakmitingsa Garode cha·na bilonge simila. Ia Garoko rate ra·na nanggen. Dakemna skanggipa anga da·ode tambolchi bilna re·baa. Ua nokgipani tambolchisa. Dakemna da·o anga sing·ata na·song tambolchi da·skani a·bringni tambolchi bang·kuengakon. Dakemna tambolchi cha·na sikenga. Abatang ua dongjajokni mina sing·ata ine bang·pretba bilang budani agataro angni sing·atana. Nikemna ia tambolchi bilna re·baa, ia da·skani tambolchi. Bipang dal·a dal·asajok, minengjokba mijaonin. Rite cha·na minaijok. Maina bijak biari seng·gnang rite memna briaha. Nikon iako minara minaigenok nimina bilna gita re·baa. Tambolchi cha·na sikengjok, a·ba gitalni tambolchira da·ode nabakora be·en dongkuja aro bipang brikuja. Nigimin ia da·skana ge·gimin bili cha·e bon·gijako bilna gita re·baa. Bang·pret ino tambolchide. Baita bilgen. Aro be·enba dal·a dal·asajokgnok, dal·a dal·ahagnok. Ianiko da·o bilna am·enga. Tambolchi bilmanani ja·mano anga da·o ia a·damona sokbajok. Angni a·bani a·damona. Ina ian tambolchide bang·en man·baha. Pangsan pikaide pikaichim. Ia pangsa pikchengora ua chonchonajokana teng·gnisa man·baia. Unigimin gnigipa piktaigipara pangdalako pikata, ura bang·e be·en man·baska. Unigimin galnara didajok, unigimina ra·basrangaijok. Nokgipade pangttam pangbriba pikangaibra ninachim, indiba anga pangsan pikna agatachim. Indiba skanggipa pikchengo teng·gnisa man·banigimin panggni pikna nango ga·ajok, ura bang·dugaskajok. Ra·baijok, maiko raken, galnara re·kapakjok. Emna ripingeba rite cha·egnok. Tambolchide ga·sujok, nakle. Dal·a dal·asajok. Ua tengsako sitongon, ua tongsanikon pakgnigni pakgittam dakemina, pichrie ritna nangaignok ia tambolchide. Mikkaba da·ora wasing simara dakenga. Bang·en wagenma, indeken wae dongaigenma. Me·su am·atna nanggen da·ode. Me·a den·na gita re·bajok da·ode. Me·a dotsade nikjok anga ia. Ian ia dotsade nikaha. Dal·aha. Go den·gen. Aro ua ia dotsa donga. Dotgnide nikjok. Da·o iako anga den·chenggen. Ia dal·asai. Ga·sujok me·ani dal·a. Aro ia dotsa donga. Ia aroba dotsa. Ukirani ra·egen. Me·a den·a matchotok ra·de. Bang·kalen man·ba man·jok me·akode. Iamina chinga noksandekode cha·nade bon·jawaha. Maina bang·oba ia mingsanko cha·jawajo. Ia mingsanko cha·oba tuni piljawa nigimna gipinrangna on·atskagen mitamkode. Ian chu·gimik gimikkon ukirani ra·bajok. Ia chingni bagan ki·sangnikon den·ajokon nigimna. Ian chingni bagan ki·sangonan baganona sokajok da·ode. Da·ode ia me·ako ra·emina re·baani ja·mande ia angni a·baona sokjokode. Re·ani krakaignok nokchanan. Seng·gnang re·plaignok. Iona kamara dongjawajok, kamde dongde dongaming. Kam dongoba ka·jawajok da·alde. Iona re·joljolaignok. Angni da·sio adam donggipaona re·emingna, neng·taksa neng·take re·aignok. Me·ade bang·kuengachim anga den·jajok. Ua chonggni chonggittamnikosan sandiajokona. Iona ia kosakrango chonggittamrang donga, dongkuachim. Ikode sandijajok, den·jajok. Ia naduarang dongkugenming. Dakoba najok sandijajok. Changsano bang·e den·oba me·ararakora cha·dame dongjawa. Gipin me·sukora cha·chapna nangaigen. Nigimin aro toba tuni piljaoro sajingjing me·ararako cha·naba.